Halo, nama saya Jajan. Kali ini saya akan tunjukin lagi tutorial. Tapi tutorial kali ini adalah cara membuat video kayak efek-efek agar bisa dipakai di KineMaster kita. Cara pertama, kita harus download SnapTube dan Video Converter. Ini ada di Play Store atau App Store. Kalau App Store sih gak tahu ada atau enggak, tapi Play Store ada. Kalau jika kalian sudah download, maka kalian pergi ke SnapTube terlebih dahulu. Di SnapTube ini ada beberapa video ya, tapi kita bukan kayak gini. Kita nak cari efek, sound effect gitulah. Misalkan kayak Haji Sodik. Nih, kita tunggu bentar. Maka ada banyak sound effect Haji Sodik yang ketawa, tapi kita pilih yang paling singkat aja, jangan banyak-banyak, katanya susah. Misalnya kayak Haji Sodik jargon iya kini booming di media. Jangan nanti ini yang 3 menit, nanti kau nanti capek untuk katanya. Jadi kita pilih yang singkat, yang ini iya Haji Sodik. Terus kalau kalian mau dan tekan terus ini, kalian bisa unduh sebagai apa? Kalian bisa unduh sebagai musik ataupun video. Tapi kan ini kita mau sebagai video, jadi kita tekan 360p bisa atau 480p, tapi gue pilih 360p aja. Terus kalau gini kan tekan unduh aja. Dah. Terus nanti dia bakal unduh. Kalau dia unduh selesai, coba kita ke KineMaster. Dia bakal tab baru. Kita lihat, ini ada SnapTube, ini ada SnapTube video. Kita tekan ya, sah. Terus aku kayak gak bisa, kalian gak bisa kayak gini. Sekarang gue tekan kayak gini, yang bangsa kau itu. Ini sini ada tulis klip ini menggunakan format yang tidak didukung. Maka kalian pergi ke Video Converter yang sudah kalian download. Kalian pergi, terus kan tekan ini Video Converter. Terus kalian klik ya Haji Sodik. Kalian klik, terus kalian tekan ini lanjut. Terus kalian pilih common atau MP4 pun gak boleh. Tapi jangan Android, Apple, Windows, BlackBerry, MP8, AG3, AGP, MKV, FLV, Sony, Xbox. Kita pilih common atau MP4, tapi gue pilih common aja. Terus ini kalian jangan tekan lanjut, kita tekan ini
resolusinya. Kalian tekan sampai 480. Ini audio setting kodeknya kalian pilih MP3, rate-nya kalian pilih 48.000 Hz. Terus kalian baru tekan lanjut. Terus gini kan tekan ke sini tanda checklist, dah kena iklan. Terus saya tadi kena iklannya. Terus kalian bakal diambil ke sini. Terus kamu akan diambil ke sini. Terus kalau downloadnya udah selesai, oke. Kan terus open with. Kamu mau open with apa? With Azet Video Editor atau Azet Video Player yang sekarang kalau record pakai Azet screen recorder, bukan pakai Mobizen lagi. Jadi apa kalian bagus kalau record pakai Azet screen recorder atau pakai Mobizen lebih bagus? Terus kalau gini kita terserah kemana yang bisa untuk membuka video hari Saudi yaitu kalau ke video. Iya. Terus dah ini bisa dipakai terus. Kalau ini kayak tadi kotak itu video converter. Jadi kalau dia menekan kalau gue tipu, oke, kau pakai tunjukin yang yang bangsa kau punya converter. Mana pula nih? Nih bangsat. Oke, ini oke. Oke, begini. Kenapa tak bisa? Karena ini mah soalnya ini dia bakal masuk ke video converter. Oke. Kalau di sini kan tadi ini bisa karena mungkin resolusinya resolusi di dalam record video ini itu lebih rendah daripada yang bangsat kau. Karena bangsat kau terlalu tinggi makanya agak bisa. Terus kalau kan udah video converter bangsat kau ini yang gak bisa, kan pergi ke snaptop kan tekan gak bisa karena dia udah pindah ke itu video converter video. Ya. Iya. Bangsat kau. Bangsat kau. Bangsat kau. Bangsat kau. Bangsat kau. Bangsat kau. Oke. Oke lah. Kalau gitu sekian dulu untuk tutorial kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya dengan berbagai tutorial yang lain yang lebih berguna. Bye bye. It's my